I wish I have a cat like Ayan. Isa natin eh. camera switch. Ano ito? Yan, So malinaw, sexy. diba? So sexy. So, kumuna kasi may sticker ko. Unboxing the unbox. Yan, mas malinaw. Yan ang ganda din. Mukha daw akong tutubi. Sakto lang. Sakto lang tutubi. Okay, upo na tayo. Thank you. Thank you, guys.